ha'e mbo'ehára Julio Figueredo, Colegio Técnico Santa Clara, Ka'i Puente pegua. Ha ko'ápe roñembosako'i hína roguerohory hag̃ua ñane ñe'ẽ ha rogueraha hag̃ua ko proyecto hérava Rohayhu che ñe'ẽ Coronel Bogado guive. Rohayhu che ñe'ẽ. Che ñe'ẽ rupi aikuaa, che ñe'ẽ rupi añandu, che ñe'ẽ rupi aikove. Upévare añangareko ha aipuru che ñe'ẽ guarani. Mba'éichapa maitei rory peẽme g̃uarã che réra Ángel ha ojopy Báez Ayala-pe, aiko táva Luque-pe, vy'apavẽ Paraguái ñe'ẽnguéra sãmbyhyhárape, omyakãre hína peteĩ vy'aguasu hérava Rohayhu che ñe'ẽ. Hi'ãnte chéve jaipuru guarani ñe'ẽ ñane retã tuichakue javeve. Ára ha árakena ñañe'ẽ guaraníme taimbareteve ha ipyenda porã hag̃ua anítei ikangy araka'eve ha taipotyjera ko jasýpe ñane ñe'ẽ. Rohayhu che ñe'ẽ guarani, aguyje jo'a jo'a. Kachíke, kachíke, tetã rovánga ropéro, mba'éiko che, che reko rajave. Maitei, che ha'e Isabel Mendoza Gavilán, amotenondéva ko mbo'ehao guasu Instituto de Formación Docente Coronel Oviedo-gua. Mba'éichapa ko instituto-pe roipuru guarani ha castellano roñomongeta hag̃ua. Maitei, IFD Coronel Oviedo-pe roguerohory aponde'a rohayhu che ñe'ẽ. Rohayhu che ñe'ẽ. Maitei rory, che ha'e mbo'ehára Nora Morán, Instituto de Formación Docente Coronel Oviedo-gua, ko mbo'ehaópe ore roipuru guarani roñemongeta hag̃ua ha avei mbo'ehao kotýpe. Ko'ãva ha'e temimbo'ekuéra Profesorado Educación Inicial pegua. Jepami ñandive. Rohayhu che ñe'ẽ. Che che réra Oscar Agustín Torres Figueredo. Che aikove ápe táva héra Frederico Westphalen, Brasil, Rio Grande do Sul. Ha amondo hína ko che ñe'ẽ ikatu hag̃uáicha ñamombarete ha javy'a ñande aguara ha ñañorairõ la ñane ñe'ẽ teete ñande ypykue oheja va'ekue ñande upéva héra hína ñane guarani. Aguyje peẽme ha añuã maymavavépe g̃uarã. Maitei rory peẽme g̃uarã ore ha'e temimbo'e mbo'ehao Capitán Mauricio José Troche, táva Kuruguatygua. Ko proyecto rohayhu che ñe'ẽ rupive ikatu ñamongakuaa ñane ñe'ẽ guarani. Ñamosarambi ñane ñe'ẽ guarani opa rupiete ñamopu'ã hag̃ua. Ore korasõ mbytete guive ro'éta peẽme. Rohayhu che ñe'ẽ. Maiteimi, che ha'e Miguel Fernández, aime Paraguaýpe ha amomba'eguasu Paraguái ñe'ẽnguéra sãmbyhyha rembiapo. Ñañe'ẽkena ñane avañe'ẽ, ñane guarani, ñane retãme, tetã ambuére avei ha upéicha ñamongakuaa Paraguái. Tu oĩva táva Concepción-pe hérava Centro Regional de Educación Juan Emilio Oleari guive roñombyaty romomorã hag̃ua ñane ñe'ẽ guarani. Comodoro Rivadavia, Patagonia Argentina guive rojapo avei la Semana Guarani, rohayhu che ñe'ẽ, roime penendive. Che réra Oscar Arévalos, San Lorenzo guive amog̃uahẽ peve che maitei rory. Ñamosarambíkena opárupi ko ñane ñe'ẽ guarani, anive jaheja itĩndy umi ambue ñe'ẽ apytépe. Vy'a, tory, joayhu ha kyre'ỹme. Maitei rory opavave Paraguaiguápe, che réra María Isabel Casco, aiko táva Borja-pe ha aikuaaiterei che ñe'ẽ guarani. Soy de la capital de la galopa. Soy sangre paraguaya y de raíz. Soy bendición que va de boca en boca. Soy el trueno.